Arnat arlallit namminersorlutik oqartussat suliffeqarfiutaani KNI-mi pisortaanermit sulinerup nalaani nikanarsagaallutik tigugaffigineqartarsimallutik KNR-imut oqaluttuarput. Arnallu arlallit kannguttaattuliorfigineqartarsimanerarlutik politiinut unnerluutiginnipput. Attullattaarlunga pisalerpunga, siullermik ila oqaasiinnaq pisaraluarama. Allakkatigut qinersinissamut periarfissaq pillugu aamma nutaarsiassiissaagut, marlunngornermi Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Arnat arlallit namminersorlutik oqartussat suliffeqarfiutaani KNI A/S-imi pisortaanermit Peter Grønvold Samuelsenimit sulinerup nalaani nikanarsagaallutik tigugaffigineqartarsimallutik KNR-imut oqaluttuarput. Pisortaaneq KNI-mi atorfimminit soraarluni ataasinngormat nalunaaruteqarpoq. Arnat arlallit kannguttaattuliorfigitissimanerarlutik politiinut unnerluutiginnipput. KNI-mi sulisuusimasup sulinermini misigisarsimasani KNR-imut oqaluttuarai. Kinaassutsiminik isertuussivoq Aqqali KNR-imit ilisimavarput. KNI-mi sulileqqaarami suliffimmi paquminartunik oqaluttoqarsinnaasoq eqqumaffigissagaa ilisimatinneqarpoq. Tamannali ikasarnerinnaasoq oqarfigitilluni. Sulileqqaalerama oqarfigitippunga Qullersap sukangasinnaanera, qanoq sukangarujussuartarnera qanoq igissaneriga, qanoq qisuariartassanersunga. Taava taamanikkut takorluunnginnakku taama annertutigissasoq, ajunngilaq, sapinngilara taamatut imminummi ila tuniniarama suliffissamut. Taava oqarfigitillunga eqqumaffigissagiga paquminartunik oqalussinnaasarmat ikasaannarmat. KNI-mi sulilernerminiit sapaatit akunneri marluk qaangiummata eqqumaffigeqqunneqartut nammineq timitarsivai. Attullattaarlunga pisalerpunga, siullermik ila oqaasiinnaq pisaraluarama. Politiinut unnerluutiginnittoq erseqqissaavoq nangillunilu. Assersuutigalugu, teqalapeereertarpit, taava aperigakku qanoq isumaqarlutit taama oqarpit, talikkullu paaralunga. Kiinnagu qanittuararsuullutik, gangimi naapinnermi taanna pigami. Taava aperalugu qanoq isumaqarlutit taama oqarpit, uanga assakka natermut tutseriarlugit illuttut nissukka aapparma tigummillugu uteqattaartillugu soorlu ussersorluni. Taama pisoqarnerani tupassimavoq nalullugulu qanoq qisuariassanerluni. Nalunarnermi qanoq qisuariassanerlunga imatut eqqarsaannarpunga siullermik, ikasartoruna oqarfigitereerpunga ikasartartoq. Ullut ingerlanerini isaasalerlugu ikasarnerit sakkortunerulerput. Taava ullaakkut iserlunga nipaarsaarluni aasiit tununninngaanniit aggerpoq, aggersimavoq. Taava qitikkut tiguaanga iviangimmat nalaatigut inussami nuuanik iviangikka toortarlugit. Taava tassani taava tassani kanngusuummersimatarlunga. Ja, taava tunummut qiviarama tupallunga iluaagalugu. Taava oqarfigivaanga: Aa, isumaqarlunga taanna suleqatitta atia taallugu. Taava taannalu assigiinnata tassami. Illarlunilu. Taava iluaagalugu soorunami oqarfigivara nuannarinagu taamaaliortoq. Illaatigiinnarpaa. Oqaluttuartoq KNI-mi sulisoqarnermut immikkoortortaqarfimmut saaffiginnissimagaluarpoq. Taava misilillugu oqaatiginikuugaluarakku HR-imut. Oqarfigineqaannarpunga KNI-mi sulisut nukittuuisariaqarput, akuerinngikkukku ila nuannarinngikkukku suliffiniga soorlu suliffigineriga. Apersorneqartup HR-imut saaffiginnikkaluarsimanera pillugu KNI-mi pisortaanerugallartup Jan H. Lynge Pedersenip oqaaseqarfigisinnaannginnerarpaa inunnut ataasiakkaanut tunngassuteqarnera pillugu. Imalu taanna allappoq: sulianili assigiinngitsuni suliaqarnermi kukkuluttortoqarsimasinnaannginnera qulakkeersinnaanngilara. Nikanarsangaallunili tigingaffigitinnerit nalunaarutigineqaraangata asuliunngitsumik iliuuseqarfigisarpagut sulisut toqqissisimanissaat siunertaralugu. Pisortaagallartoq allappoq pissutsinillu isornartoqartillugu KNI-p avataani inissisimasunik oqaatsilliisinnaanermut periarfissaq 2018-imi atuutilersinneqarsimasoq Jan H. Lynge Pedersen allappoq. Ilanngutassiami aatsaannginnaq takusatsinni oqaluttuarineqartut Peter Grønvold Samuelsenip ilisarisinnaannginnerarpai akuerisinnaanagillu. Suliarlu politiinut tunniunneqareermat oqaaseqarfigerusunnagu. Peter Grønvold Samuelsen Maalikkut utoqqatserluni ippassaq ima allagaqarpoq: Ajuusaarlungalu utoqqatserpunga kimulluunniit killissaanik qaangiillunga innimiilliorfiginnissimassaguma pissusilersornikkut oqaatigisimasakkulluunniit, Peter Grønvold Samuelsen utoqqatserluni taama allagaqarpoq. Peter Grønvold Samuelsenip erseqqissaatigaa killissami qaangiisumik qaninniarnermik siunertaqarsimanngisaannarluni. Erseqqissassavara nammineerlunga paasinninnera inuttullu suleqatinnut pissuseqarninni killissaanik qaangiisumik qaninniarnermik siunertaqanngisaannarsimagama. Kinguaassiutaasigut attuillunga qeerliisimanngisaannarpunga imaluunniit allatut attualaariniarsimanngisaannarlunga qaninniarnermik siunertalimmik. Nassuerutigaa inuttut qanilaartuunini. Suliffigisimasanni toqqissisimaneq inuttullu qanilaarneq atorpara. Suliffigisimasanni arnat angutillu ilaanni tuisigut attorlugit ilassisarsimavakka. Tamanna nalinginnaasuuvoq allatullu isumaqartinneqarani taamaallaat inussiarnisaarnermik. Suliffimmi oqaloqatigiinnerit illaqatigiinnerit atugaasorujussuusut allakkamini aamma oqaatigaa. Oqaloqatigiinnermilu kinguaassiuutilerinermut tunngasut eqqaaneqarsinnaasarlutik. Oqaatsit ilaanni oqaluttuallu annissorneqartut kinguaassiuutilerinermut tunngasuusinnaasarput. Arnat angutillu oqaasertalersortagaat uangali oqallinnerni taama ittunik peqataasimaguma oqarsimagumaluunniit inunnut ataasiakkaanut tunngatitaasimanngisaannarput. Taamatulli misigisimatitsimassagaluaruma assut ajuusaarutigaara taamatullu misigisimasoq utoqqatserfigalugu. Suleqatinnummi innimiilliornissaq siunertarinngisaannarsimavara. Peter Grønvold Samuelsen Air Greenlandip siulersuisuini tunuartoq Air Greenlandi tusagassiuutitigut nalunaaruteqarpoq. Peter Grønvold Samuelsen Namminersorlutik Oqartussanit siorna novembarimi toqqagaalluni Air Greenlandip siulersuisuini ilaasortanngorpoq. Tusagassiuutitigut sammineqarnini Air Greenlandimut sunniuteqannginnissaanik kissaateqarnini tunuarnerminut peqqutaaneqarpaa. Upernavimmi Ilulissanilu meeqqat angerlarsimaffiup avataanut inissinneqarsimasut atugarisaat Namminersorlutik Oqartussat nakkutilliinermi ingerlatsiviata nalunaarusiaminni aammaarlutik isornartorsiorpaat. Tassani ilaatigut pineqarlutik meeqqat angajoqqaarsiaqartut akuerineqanngitsunut inissinneqarsimaneri aamma meeqqat mikisut kinguaassiuutimikkut nappaateqartut. Nakkutilliinermik ingerlatsivik Upernavimmi meeqqanut angajoqqaarsiaqarnermullu tunngasunik suliassiissutaasimasunik 21-nik taamungaannaq tigusilluni misissuivoq. Suliassiissutit taakku tamarmik ernumanaqaat, meeraaqqanik kinguaassiuutitigut kannguttaatsuliortoqarsimaneranut suliassiissutigineqartarsimasut amerlavallaarneri pineqarnerat pissutsigalugu. Nukappiaqqap Inoorlaap ataatsimi ukiulimmik kinguaassiuutitigut nappaammik kunoreertumik Aleqallip inissinneqarneranut suliamut tunngasuuvoq. Meeqqat taakku marluk angajoqqaarsiaqartinneqareerlutik angajoqqaavinut utertinneqajaarput. Nunatsinni suliffeqarfiit avatangiisii ilisimatuunit arlalinnit misissuiffigineqartussanngorput. Suliffeqarfiit avatangiisiisa qanoq pitsanngorsarneqarsinnaaneri pillugit misissuinermi Ilisimatusarfiup Syddansk Universiteti suleqatigalugu ukiut arlallit atorlugit misissuineq ingerlatissavaat. Pissutsit maannakkut qanoq ittuunersut misissussavarput. Aamma Kalaallit Nunaanni suliffeqarfiit avatangiisii pillugit qanoq iliortarnersut taamatullu suut ajornartorsiutaanersut inatsisitigullu tapersersorneqarnissamut qanoq atorfissaqartitsisoqarnersoq misissuinitsinni paaserusuppagut. Suliniummi aqutsisoq suliffinnilu avatangiisit pillugit Syddansk Universitetimi professori Peter Hassle oqarpoq. Misissuinerup ingerlanerani inerniliussat suliffeqarfinnut nalunaarutigineqarumaartut Peter Hassle aamma oqarpoq. Takorloornikuuiuk pisiniarfimmi qinersissallutit? Coronap tuniluutsinaveersaarniarlugu pisiniarfinni allakkatigut ilagiit sinniisaannut nunaqarfiit aqutsisuinut, kommunimut Inatsisartunullu qinersisinnaavutit. Pisiniarfimmilu qinersineq piumasaqaatinik arlalinnik peqarpoq. Immersugassarpassuaqarpormi tamannali ilaasa nuannaraat ilaasali pisariuallaartutut isigalugu. Nuup Brugsendiani qinersisinnaaneq ullup qeqqanut ammarneqarpoq. Qinersiniartullu imaaginnavipput. Qinersisuni ilaavoq Uline Steenholdt anigorsinnaanngisaminnillu nappaateqarami qamani qinersisinnaanini iluarisimaarpaa. Pisariippoq. Kroniskimik napparsimariarami ila, coronallu kingorna inuppassuit katerisimaartut akornanniissinnaannginnama uanga. Aajuna taasivissaq. Allallu immersugassaqarpallaartoq isumaqarput. Aalajangerpunga ulloq taanna qinersivimmi qinersiinnarniarlunga. Uku misissulaarakkit immersugassat arlaqalaariarmata eqiagilerakkit. Sten Brandt aprilip arferngani qinersivissami qinersiinassalluni aalajangerpoq. Nivikka Brandt aappanilu qinerseqqammerput. Imatulli qinersineq pisariunerusoq Nivikka Brandtip oqaatigaa. Bare fordi der er flere ting, man skal ud. Immersugassani assigiinngitsunik amerlasoorujussuit immersugassaapput. Maannalu qinersinerit assigiinngitsut pingasuummata qinigassat amerlallutik. Nalinginnaasumik qinersigaangatta aterput taaginnariarlugu qinersiartortarpugut pisiniarfimmilu allakkatigut qinersiniaraanni taava atit inuuiit suminngaanneerfiit sumi qinersilerneq allakkap saqqaani immersugassaapput. Taavalu Inatsisartunut, kommunimut, nunaqarfinni aqutsisunut ilagiit sinniisaannut taakkunani sorlermut qinersilernerlutit allakkap saqqaani krydsissavat taavalu. Så får man en kuvert. Allakkap puussaanik tunineqassaatit. Qinersivissaq taassuma iluaniippoq. Tassani kina partiiluunniit sorleq qinerniarnerlugu allanneqassaaq. Taassuma saniatigut immersugassaqarpoq. Tassani inuup paasissutissai allattorneqassapput. Malvine Mathiassenip oqorsaqqalluni qinersiniarneq kiagunnarivallaaqaa. Pisariunermi, kiagunnermi pisariusorujussuugami uatsiaq. Nalinginnaasumik qinersisoqaleraangat inuit ima tunuleriiaatarput. Maanilu tunuleriiaatoqannginnera Uline Steenholdtip iluarisimaaqaa. Inoqannginnera aamma nalaarpara suu utaqqisaqattaattoqanngilaq. Taannartaa iluarpoq, uannut iluartoq. Qanorlu aamma utoqqarnut. Nivikka Brandt qinerseqqammerpoq, kikkut qinernerlugit oqaatigisinnaannginnerarpai. Det vil jeg ikke sige, men altså, Oqaatigisinnaanngilara, neriuutigaarali naalakkersuinikkut nikittoqarumaartoq, taanna kisiat oqaatigisinnaavara. Kingusinnerpaamik sisamanngorneq aprilip aallaqqaataani inoqarfinni 200-nik amerlanerusunik inulimmi coronamik tunillatsissimasoqarnera paasineqarpat qinersineq aprilip sisamaaniit arferngat ilanngullugu qinersiartortoqarsinnaassasoq qinersinermut ataatsimiititaliaq februaarip 15-ianni aalajangiivoq. Meeqqat mikisut uku. Qaqortumi ulluunerani meeqqerivimmi inneraliniittartut politikereertarsimanissaat ilimanarpallaanngikkaluarpoq. Angerlarsimaffimminnilu qineqqusaartunik malinnaaqataasimagaangamik meeqqerivimmi politikkimik sammisaqarsimapput. Politikerit inersimasut assigalugit anguniakkaminnik allattuisimapput partiimillu aalajangersimasumik illersugaqarlutik. Meeqqat uku pingasuniit arfinilinnut ukiullit partiimik nuannaartoriseqalereersimapput. Nunartoq, nunartoq qitornaaq. Atasu. Inuminaa. Qanoq? Aamma inuminaa. Suleqatigiittit. Suleqatigiittit. Atasu. Meeqqammi politikkimik soqutiginnileriataarsimapput. Siullermik aallartippoq niviarsiaraq tallimanik ukiulik Aajnannguaq Vitsalæng. Demokraatiunerarluni. Nammineq demokraatiuvoq Danmarkiliarusukkami. Taava taamaalilluni meeraqatai ilanngussuupput partiilersorallutik. Partiit Inatsisartunut qinigassanngortittut arfineq-marluusut assigalugit meeqqat anguniagassaminnik allattuisimagamik assigiinngitsunik anguniagaqarnerat ukunani pappilissani allattukkani nivinngaaserneqarsimasuni ersarippoq. Taava sulisuisa akorluarlugu tavlimut allattupallappaat suut tunuliaqutaralugit qineqqusaarnersoq taavalu suut qineqqusaarutiginerlugit allattorneqarlutik. Meeqqat amigaatiminnik allattuisimapput. Qineqqusaarutaanni ersarippoq maani meeqqerivimminni amigaatitik taakkartoraat. Qineqqusaartuaqqammi assigiinngitsunik anguniagaqarput. Arpit, seqernup, qalipaatit assigiinngitsut. Isiginnaartitsisarfik. Quapaartillu nivaatarlu. Juupiuulil. Isiginnaartitsisarfik. Sooruna taakku? Nuannerneq. Quapaartillu sukkilillu juupiuulillu. Maani illoqarfitsinni immaqa aamma amigaataasorujussuaq isiginnaartitsisarfik immaqaluunniit qanoq kulturip illorsuaq taanna, aamma taanna qineqqusaarutinik arlalinnik partiieraanni taakkartorneqaqattaarpoq. Ulluni makkunani qineqqusaarnerit KNR TV-kkut aallakaatinneqallattaanerat meeqqat aamma arajutsisimanavianngikkaat meeqqerivimmi innerilani pisortap tullia isumaqarpoq. Ja, immaqa aamma angajoqqaaniissimassaaq malinnaaneq, angajoqqaat malinnaappata aamma meeraq sunnerteqataalluni malinnaasarsimassaaq. Meeqqalli anguniagaasa ilaat piviusorsiorpallaanngikkaluarpoq. Nunatta qitornaat qineqqusaarutaanni ilaa seqinnertuaannassasoq. Qinersissappammi? Asik immaqa taanna eqqartussavarput. Nuna, nuna, qitornaq. Suleqatigiittussat qinerniarisigit. Politikeriaqqat alutornaqaat. Meeqqat 80-it missaannik amerlassusillit Qaqortumi meeqqerivimmi innerilani ulluunerani paaqqutarineqartarput. Tamakkuupput ullumikkut nutaarsiassaatigut. Inatsisartunut qinersinissamut atatillugu tusagassiortunit aqunneqartumit partiinik oqallitsitsineq Nuummi Qeqqani Ilinniarnertuunngorniarfimmi toqqaannartumik tassuugu nalunaaqutaq arfineq-pingasup qeqqaniit aallakaatinneqassaaq. Tamannali sioqqullugu silassamik ilimasaarut Mikan Hansenimit saqqummiunneqassaaq. Unnussiorluarisi.